E al capità che une dì Jesù al è intun puest a preâ. A pene finît, un dai dissepui i disè: Mestri, insegninus a preâ, come ancje Zuan ur à insegnât ai siei dissepui. Alore Jesù ur disè: Cuant che o preais, o vês di dî: Pari, che al sedi santificât il to non, che al vegni il to ream. Danus ogni dì il pan che nus covente. Perdoninus i nestris pecjâts, parcè che ancje nô jai perdonìn a ogni nestri debitôr, e no sta fânus jentrâ te tentazion. Po ur disè: Metìn che un di vualtris al vedi un amì e che al ledi di lui a miezegnot a dî: Amì, prestimi trê pans, parcè che mi è rivât un amì che al passave par chi e in cjase no ai nuie ce dâi. Metìn che chel di dentri i rispuindi: No sta lambicâmi, o ai za sierade la puarte e o soi za tal jet cui miei fruts, e cumò no pues jevâ a dâti ce che tu mi ciris. Us dîs che se nol jevarà a dâial parcè che al è so amì, al jevarà e i darà dut ce che i covente, parcè che chel altri nol mole. Par chel us dîs: domandait e us vignarà dât, cirît e o cjatarês, tucait e us vignarà viart. Parcè che chel che al domande al cjape, chel che al cîr al cjate, a di chel che al tuche al vignarà viart. Cuâl pari fra di vualtris al fi che i domande un pan, i daraial un clap? O se i domande un pes, i daraial un sarpint in pent dal pes? O se i domande un ûf, i daraial un sgarpion? Par la cuâl, se vualtris, triscj come che o sês, o savês dâ robis buinis ai vuestris fruts, ce tant miôr il Pari vuestri dal cîl no daraial il Spirtu Sant a di chei che jal domandin? Jesù al jere daûr a parâ fûr un demoni che al veve fat deventâ mut un om, e chel, a pene vuarît, al tacà a fevelâ, e la int e restà scaturide. Ma cualchidun al disè: Al è midiant di Belzebul, il caporion dai demonis, che lui al pare fûr i spirits triscj. Altris, invezit, par fâlu colâ, i domandavin un miracul dal cîl. Ma Jesù, cognossint lis lôr intenzions, ur disè: Ogni ream dividût cuintri di se al va in sfas a une cjase e sdrume cuintri di chê altre. Se duncje Satane al è in lote cuintri di se, cemût podaraial tignî dûr il so ream? Vualtris o disês che jo o pari fûr i demonis midiant di Belzebul. Ma se jo o pari fûr i demonis midiant di Belzebul, midiant di cui ju parino fûr i vuestris fîs? Par chel e saran propit lôr a judicâus. Se invezit jo o pari fûr i demonis cul dêt di Diu, alore par vualtris al è rivât il ream di Diu. Cuant che un om fuart e ben armât al fâs la vuaite a la sô cjase, dute la sô robe e je sigure. Ma se al capite un plui fuart di lui e lu vinç, i gjave lis armis che lui al stave fidât e al divît dut ce che al à robât. Chel che nol è cuintri di me al è cun me, e chel che nol tire dongje cun me al dispiart dut. Cuant che un spirit trist al è stât fûr di un om, al baline par lûcs deserts cirint une polse. Se però no la cjate, al dîs dentri di se: O tornarai te mê cjase, dontre che o soi jessût. Rivant, le cjate nete e ben sestade. Alore al va, al clame cun se altris siet spirits plui triscj di lui, e ducj insiemi a jentrin in chê cjase e si covin li. Cussì, tal ultin, chel om si cjate piês di prime.